Halló, velkomin á fræðsluviðburðin hins einn 101. Ég heiti Tótla í Sæmisdóttir og ég fræðslustýra samtakana 78. Mér langaði bara svona aðeins að spjalla við ykkur í dag grunninn á hins einn 101, fara svona að fara yfir sér svona helstu hugtök og svona. Ég næg að sjálfsögðu ekki fara yfir allt sem hefur að gera með hins einn, það ekki þannig. En ég svona reyni mitt besta að fara yfir grunninn saman. Mér finnst ótrúlega gaman að spjalla við fólk. Þess vegna starfa ég við þetta. Þannig að mér langar svolítið fyrir framan ykkur sem eru í salnum, ekki ykkur sem situr heima, leiðilegt nokk. Fyrir framan ykkur sem situr í salnum eru blöð og pennar. Þannig að ef það koma til ykkar einhvern tímann spurningar á leiðinni, eða eitthvað sem þið skiljið ekki, eða eitthvað sem þið viljið vita meirum, eða eitthvað sem þið fór alls ekki yfir, þá gefum við okkur smá tíma eftir. Svo með ég líka bara skrifa hvað ég sæt og skemmtilega og svona, þú veist, það má alveg líka, bara skilabótt til mín. En hérna, en svo kannski rennum við það saman á eftir, ef það eitthvað sem kemur upp til ykkar. Þetta á að vera svona opið samtal, mér langar bara að vera hérna fyrir ykkur og spjalla við ykkur það sem þið viljið vita. All right, eigum við þá ekki bara að byrja þetta, byrja að skoða þetta. Daniel minn, þú flettir fyrir mig. Það sem við langar að, já, ég hérna með innstakan aðstofmann, Daniel E. Arnarsson glærustjóri dagsins. Ég mun oft segja þetta, flettu Daniel og svona, svo framist. En til að byrja með bara, hvað hinsegin? Hvað þýðir þetta? Við heyrum þetta rosalega oft. Og fólk ekkit alveg endilega viss það hvað að vera hinsegin. En það sem sagt reglifur hugtak í rauninni yfir þessa fjóra hluti. Ég veit ekki hvort þið sjáu þetta á þessum redd flekum sem við rygguðum hérna upp á 0,1. En þarna stendur reglifur hugtak yfir kynneið, kynvitund, kyneinkenni og kyntjáningu. Mér langaði rosalega mikið að hafa þessa glærur af því leið og ég byrja að tala svona kynorð og sé ég fólk oft svona hverfa svolítið, séu svona feita út. En hérna, við förum yfir þetta og ég lofa að þetta ekki flókið. En þessi orð virka oft rosalega klínist til að byrja með. Fólki finnst það oft svona erfið og flókin og stöðandi einhvern veginn. En já, við förum rennum yfir þetta saman og tölum saman fjölbreytileika kyns og kynverundar. En það sem sagt að vera hinsegin ef þú ert innan að því við erum öll með kynnið, við erum öll með kynvitund, við erum öll með kyneinkenni og við erum öll með kyntjáningu. En ef þú ert út fyrir það sem fólk gerir venjulega ráð fyrir, Fólk gerir ráð fyrir alls konar hlutum fyrirfram mann í rauninni, áður en maður hefur opnað munnin á sér. Fólk gerir ráð fyrir því að stelpur og skotnar í strákum. Fólk gerir ráð fyrir því að maður upplifi sig í því kvíni sem allir held að maður væri þegar maður fæddist. Fólk gerir ráð fyrir því að líkami manns og líffræði manns sé annaðhvort stelpa eða strákur. Fólk gerir ráð fyrir því að maður klæði sig og hegði sér og beri sig innan einhvers kynjarama sem búið ákveðið fyrirfram. Þannig að ef maður utan við það í einhverjum af þessum þáttum, þá telst maður að vera hinsegin. Þannig að það bara svolítið það sem ég langar að skoða með ykkur í dag, þessa í rauninni fjóra þætti. Til í það? Já. Bara svona aðeins að fá smá viðbrögð. En hvað kyn? Öll þessu orð byrjuð á kyn, þið tók eftir því, það ekki? Já. Hvað kyn? Við höldum að við vitum þetta öll. En á íslensku þá það smá flókið af því að kyn í rauninni svo fjölbreytt orð. Á ensku þá höfum við aðeins meiri aðskilnað, vitið. Við höfum tvö orð fyrir kyn, við höfum sex og gender sem svona aðskilur þetta aðeins meira. En á íslensku eigum við bara þetta eina orð sem við erum reynda búin að reyna að skipta upp en það takaði ekki allir þannig. Þetta orð kyn, ætlum við að skoða betur. Daniel, lögðu fletti fyrir mig. Byrjum á líkamlega kyn. Það rauninni eins og ensku orðið sex. Það allt sem tengist líkamanum og líffræðinni sem hefur að gera með kyn. Það hormónarnir okkar, litningarnir okkar, í rauninni allt sem bara kynfæri, ytri og innri æxlunarfæri, allt sem hefur að gera með líkamann sem hefur að gera með kyn. Það líka allt sem gerist á kynþroskanum, veitir, sum fá brjóst, sum fá hár í andlitið, sum fá dýpri rödd, veitir, allt það sá prósess líka þessi, þetta líkamlega kyn. Við köllum það annars stigs kyneinkenni sem virkar alveg rosalega klínist og flókið. En ef þú flettir fyrir mig, þá líka félagslega kynið eða gender í rauninni. Og það allar þessar væntingar sem eru byggðið til fólks á kyni. Hvernig fötum við að vera í, hvernig litirnir eru,
hvernig hárið okkar er. Ég til dæmis fell mjög illa innan kynjaramma oft. Dótti mín reynir oft að setja mig inn í kallkyn af því að ég passi ekki alveg, veitir, stutta hárið, gaurastælar eins og hún kallaði alls konar svona. Ég passar ekki alveg inn í kynjanormið. En það þetta félagslega kyn sem við erum að tala um. Ég held ég líka fram að stelpur megi verið með stutt ár og megi verið með gauralæti. En það bara ég. En já, áhugamál, hegðun. En það að sjálfsögðu, eins og við vitum, mismunandi á milli þess rauninni hvar við búum í heiminum. Það mismunandi reglur fyrir kynjasamfélagi eftir hvort við búum á Íslandi eða við förum bara aðeins austar í Evrópu, suður til Afríku, vestur til Bandaríkjanna. Það alls það mismunandi reglur það hvernig kynin eiga að vera. Það líka mismunandi eftir tímabilum, á hvað tímabilum við lifum. Það allt öðruvísi reglur núna á Íslandi heldur voru bara fyrir 50 ára. Meina ég þekki afar og ömmur sem kyssast ennþá munnin, viti, menn kyssa menn og konur kyssa konur sem var bara venjuleg kveðja fyrir ekkert það löngu síðan. En eftir því sem við hérna, sem við þróumst og breytumst, þá breytast reglurna með. Þannig að já, mismunandi milli tímabila og samfélaga. All right. Samantekt. Ég kann að meta þetta. Mismunandi. Já, gegga. Já, hérna svona smá samantekt af því að ég sem sagt, ég upprunalega ég grafískur hönnur og ég smá svona pervert fyrir að setja hluti upp í dálka og sýna það með svona teikningum sem ég bý til og svona. Þannig þið verður bara að afsaka það. Ef ég endur tek hlutina þá bara því mér finnst það skemmtilegt. Ok, og flætt fyrir mig, Daniel minn. Hérna sjáum við til dæmis, ef maður googlar strákadót. Sjáum við hérna, við fáum vélmenni, við fáum bíla, við fáum Spiderman og allt svolítið blátt og rautt. Ég held að þetta séu hérna Captain America og Spiderman litnir, við þið, sem er búið að yfirfærast eitthvað yfir allt. En ef þú flettir, þá þetta sem fáum upp sem stelpudót. Það eru bleikir hlutir, það er rosalega mikið eitthvað sem tengist heimilinu, eða eldhúsi, eða barnaumsjá. Það svona svolítið það sem markasett að stelpum. Og allt sjáu ákveðna líta palettu í þessu máli. Ef hún skýr fyrir ykkur. All right, ef þú flett fyrir mig. Já, ef við tökum fyrsta K-orðið okkar. Kyntjáning. Hér sjáu þið, ég veit ekki hvort þið sjá hana. Ah, þetta leðilegt. Það var svo rosalega fín mynd af mér og Daniel með blátt skegg. Hér ég á leiðin í brúðkaup. Með aðeins öðruvísi kyntjáningu heldur í sýni kannski dagstælega. Kyntjáning sem sagt bara hvernig við tjáum okkar kyn út af við. Hvernig við klæðum okkur, hvernig hárið okkar bara og hvernig við berum okkur. Mér finnst oft rosalega skemmtilegt því ég svona horfi yfir sal á fólki. Þá greini ég fólk svolítið eftir kyntjáningu. Ég les í kyntjáningu fólks, ég horfa þá, sé hvernig hárið þeirra hvernig það situr oft, það oft mjög mikil merki kyntjáningu. Í úlingabekkjunum sem ég fyrir rosa mikið í, þá alltaf röð af útglemtum, ungum drengjum aftast til þess. Það svona típist ung menna svona kyntjáning. Já, en hérna, en við gerum þetta öll. Við lesum öll fólk eftir kyntjáningu. Við horfum í kringum okkur og við lesum í kynfólks eftir því hvernig að tjá þessu út af við og við lesum líka í það á flokkum af því að við erum svo skemmtilega dýrategund á flokkum við líka hvort að fólk sé innan norms eða utans við flokkum og þegar ég horfum svona yfir hóp þá erum við að greina ykkur öll í einhver ákveðin kyn eftir einhverjum svona hugmyndum sem ég hef í hausnum á mér og svo ef það einhver sem ég ekki alveg viss þá það alltaf einhver starinn aftast svona aðeins af því að við erum flokkunarkerfi einmitt. En það er það sem, já, við erum ekki alveg að skoða það kannski, en já. Það er henni bara, já, greinum það hvort þessi karl eða kona eða kynsegin eða utan eða innan norms. Ef þú flettir fyrir mig, þá það kynvitundin. Þið orðin alveg ringlu í kynorðanum strax eða? Hvernig liður ykkur? Ég búið með eitt. Ok, við erum góð, ok. Kynvitundin snýstum bara það hvernig við upplifum kyn innan í okkur. Hver við erum og hvernig við upplifum okkur. Það hefur ekkert að gera með líkamann okkar og það hefur ekkert að gera með fortíðan okkar, hver við vorum í rauninni. Það bara hver við erum í dag, hvernig við upplifum kyn okkar í dag. Ef kynvitundin okkar, hvernig við upplifum kynið okkar, í samræmi
við það sem allir held að við værum þegar við fættumst, þá erum við sís, eða sískynja. Ég held með sís, þegar ég fættist þá heldu læknar, ljósmaður, foreldrar mínir, allir að ég væri kona og ég hef alltaf upplifað mig sem konu, þá ég sís. En ef ég upplifa mig í öðru kyni, heldur allir held að ég væri því ég fættist, þá ég trans. All right, við komum með það. Ég bara, ég elska þessa hausa sem svona, já, já, jú, ég meina, já. Já, eða þú flettur fyrir mig dæmið minn. Ég ætla bara að vera alveg skýr af því að fólk ruglar þessu alveg merkilega oft saman. Þá langar mig aðeins að taka þetta fyrir. Transkonur eru það bara konur sem allir held að væri kallar þegar það fættust, en upplifa sig sem konur og eru þar alveg konur. Og transkallar eru það bara kallar eða strákar sem allir held að væri stelpur þegar það fættust, en upplifa sig sem stráka og eru þar alveg strákar. Við tölum alltaf í því kyni sem fólk í dag. Það skiptir ekki máli hvað fólk held að þau væri þegar fættust. Hver þú ert í dag eða það sem skiptir máli? Nú eða það sem skiptir máli? Hver þú varst fortíðin eða gömlu nöfnið þín skiptir ekki máli? Það bara við tölum alltaf við fólk í því kyni sem það í dag. Núið. Það svona góð þumalputtaregla. Ég tala svo rosalega oft við starfsmenn, skólana og innan heilbrigðiskerfisins og fólk á oft til að hérna, ruglast og segir svona fer í gegnum svona fjóru sinnum. En það við bara svona skýrast að segja að fólk bara við tölum alltaf því kyni sem fólk í dag. Okay, þú flett fyrir mig. Svo eru það einstaklingar utan kynja tvíhyggjunar. Og þetta hljómar alltaf í áttamáði, klínist orðalag formlegt. En það eru bara allir þeir sem upplifa sig ekki sem annaðhvort konu eða mann. Og það hvað segirðu? Eða karl, já, ég skil, já. Ég skal taka þetta til mín. Upplifa sig ekki sem annaðhvort konu eða karl, já. Það heitir að vera kynsegin. Það eru allir þeir sem upplifa sig ekki sem annaðhvort konu eða karl. Sumir upplifa sig sem bæði, konu og karl. Sumir upplifa sig stundum sem konu, stundum sem karl. Og sumir upplifa sig algjörlega utan þessara hópa. Og það heitir að vera kynsegin. Og þetta einu risastórt svona hóp hugtak yfir alla þá sem falla ekki innan annaðhvors hópsins. Kynvitund þeirra getur verið, eins og ég talaði áðan, föst eða fljótandi. Það segja, sumir eru með mjög fasta kynvitund, upplýða sig utan þessu hópa eða sumir flæða á milli. Kynsegin fólk notar alls konar fornöfn. Fornöfn eins og hann eða hún eða hán eða hé eða hín. Og tjá kyns er það mjög fjölbreyttan hátt. Þannig að sumir kynsegin eru kannski það sem maður myndi traditionally líta á sem kvenleg eða karlmannleg. En það í rauninni skiptir ekki máli hvernig þú presentir þú út af við eða hvað fornöfn þú notar. Ef þú upplifir ekki sem annarkvort konu eða karl, þá ertu kynsegin. All right. Það heldur áfram fyrir mig. Kyn og tungumálið. Þetta svo skemmtlegt. Af því að íslenskan svo kynja tungumál. Við getum eiginlega ekki talað við fólk eða fólk án þess að kynja það á einhvern móta. Það er raunni bara tveir hlutir sem þú þarft að vita þegar þú heitir fólk. Það er hvað nöfn þú nota og hvað fornöfn þú nota. Þú þarft raunni ekki að vita meira. Restin skiptir ekki máli. Bara það geta átt eðlilegt samtal við fólk. En við notum hluti eins og, þú veist, ertu svöng, svangur, svangt? Eða, þú veist, hvernig við tölum við fólk, alltaf kynjað? Þess vegna finnst mér mjög mikilvægt að fara yfir þetta. Ef ég ætti að skilja eftir einn punkt hjá okkur í dag, eða eitthvað svona eitt sem ég ætti bara svona að láta ykkur grípa, þá væri það að bera virðingu fyrir fólki og nota þeim nöfn og fornöfn sem þið kjósa nota. Þetta er í rauninni ekkert engin geimvísindi, þetta ekkert sérstaklega flókið, en bara tala alltaf í núinu og nota þau nöfn og fornöfn sem fólk kýsa nota. Ég er ekki hálnum með þessum glæru. Hvað? Er ég nokkuð að falla á tíma eða? Nei. Ok. Ein svona kurteisisregla sem er langra kenningur, sem ég finnst mikilvæg líka, að tala við alltaf við fólk í því kyni sem það í dag. Jafnvel, þó sem við tala fortíðina. Þannig að við tökum dæmi, ég og vin sem transmaður, drengur, þó að ég hafi kannski kynst honum undir öðru nafni og öðru fornafni,
kannski kynntust við þegar að ég hélt að hann væri stelpa. Þá tala ég samt alltaf við hann í því kyni sem hann notar í dag. Jafnvel þó ég sé að tala tíma þar sem ég hélt að hann væri stelpa. En ég myndi alltaf segja, æ, manstu þegar þú varst lítil strákur, við þið. Þegar ég að minnast kannski á einhverja gamla sögur, þá myndi ég alltaf nota það kyn sem fólk í dag, jafnvel þó ég sé að tala fortíðina. Það sem, já, því að fólk hefur raunni inn í sér kannski alltaf verið í því kyni sem þó að fólk hafi ekki endilega aðrir hafi ekki vita. En ef maður ruglast, af því að sérstaklega þegar maður kannski muna þekkja mannsku lengi og hún breytur nafn og fornafn, þá maður til að ruglast. En ef maður ruglast, þá bara best að leiða eftir sig og halda áfram. Ég ætla að mæla ekki með því, ég sé svo mörg svona vandræðleg samtöl, viti, það sem fólk að biðast afsökunar eða útskýra af hverju svona erfitt að nota þessi nöfn og fornöfn og maður horfir á svona 20 mínútna samtal, viti, sem mjög pínlegt og óþægilegt. Og það líður öllum illa inn í því, viti. Ég myndi alltaf bara leiða þetta mig og halda fram. En ef þeir ég vafa hvernig best að ávarpa fólk, bara hægt að spyrja. Hvaða fornöfn notar þú? Ég myndi kannski ekki, viti, ef ég væri hérna í þessum sal og ég sagði einhverja manneski sem væri svona kannski óræð, þá myndi ég ekki benda út í salinn og vera bara, heyrðu, viti, ok, ég búin að merki alla hérna en þú, hvaða fornafn notar þú, viti. Ég myndi kannski alltaf reyna að hlera manneskinu fyrst, hvernig hún talar sig eða aðri tala við hana, viti. En hérna, en já, að hafa þetta bak vera. En já, þannig að við förum yfir þetta. Hann, fornafni hann, við þekkjum það, hann, honum, hans, hann er glaður, hún, hana, henni, hennar, hún er glöð, Hán, hán, háni, háns. Hán glatt. Hán svona algengasta fornafnið sem kynsegin fólk notar. Það svona algengast. Sumi nota þau þeim þeirra. Eins og ég veit ég hvort það hafa heyrt á enskunni. Flesti nota þeir og þeim á ensku. Sumi nota það á íslensku. En svona það sem algengasta hefur kannski orðið ofan á þetta hán. Hán beigist eins og lán. Hér hán hán frá hán til háns. Og tekum þessi kúrikinn. Hán glatt, hán svangt. Við þið, hán leitt, hán fallegt. Ég reyna að hafa jafnvægi í neikvæðu og jákvæðu lýsingunum, við þið. Já, ok. Já, tekum þessi kvorkin. Svo hérna smá nýrði, hýrði. Ég svona smá málfræðperri og svona íslensku perri. Mér finnst rosa skemmtilegt þegar við erum að búa til ný orð sem ná utanum raumveruleikan okkar. Því íslenskan svo ótrúlega skemmtilegt mál. Og núna í janúar í ár komu tvö ný íslensk orð út úr svona hýrirðakeppni. Þá eru verið að finna orð sem lýsa nýjum raumurleika. Okkur vantaði nefnilega því að við tölum fólk, þá segir við kannski karl, kona og svo kynsegin manneskja. Veitir, við sjáum að það svolítið langt og óþjált eða ekki. Þannig að tilurinn var karl, kona, kvár. Það sérst nýja íslenska orðið við kynsegin manneskju. Anna orð sem kom út úr þessari hýrðarkeppni sem eiginlega uppáldi á mér það orðið stálp og það svona hérna, fyrir kynsegin börn í rauninni í staðan fyrir að segja stelpa, strákur, kynsegin badn þá myndum að segja stelpa, strákur, stálp þetta alltaf bara þetta eru sex mánada gömul orð eða eitthvað en, hérna, en eru strax aðeins svona ég alltaf að heyri úlingana mína og krakkana mína nota svolítið já, ég stálp það mjög skemmtlegt allavegna, já, tungumál okkar. Ég held mig aftur við fyrsta punktin. Það mikilvægt að bera virðingu fyrir fólki og hvernig vill láta tala og við sig og nota alltaf þau nöfn og fornöfn sem fólk kýsa nota. En, aftur, við erum manneskjur. Við höfum kannski þekkt manneskjur lengi undir öðru kyni og þá ámarða til að gera mistök. Og við erum bara mannleg og gerum mistök. Og það ekkert hættulegt við það. Ég bara hitt svo marga sem svo hrættir við að gera mistök að þeir hreinlega hætt að tala við fólkið. Veit þið? Ég hef ítrekað séð þetta. Að forðast að þið eru svo hrædd við að beygja vitlust eða segja vitlust eða gera eitthvað vitlust. En ef maður gerir vitlusur, þá bara leiðréttir maður sig og heldur áfram. Það ekkert hættulegt í gangi. Veit þið? All right. Heldur áfram. Já, þetta var skemmtlegt. ok. Það er gott að hafa eitthvað svona til að slæta þessu fram og tilbaka fyrir mig. Já. Ég ætla aðeins að fara yfir kynleiðréttingaferlið, eins og þeir. Þetta eru svona eiginlega þrýþætt, þetta eru þrýþætt ferli. Það eru það líkamlega ferli og það eru örugglega það sem allir hugsa þegar hugsa kynleiðréttingaferli, eða ekki. Fólk hugsa hormóna og skurðagerðir og svo frammeis. Lýsa líkamlegu breytingu, að breyta líkamanum sínum í samræmi við hvernig þú upplifið innan þér.
En það í rauninni margþættar en það. Og kannski oft fyrsta skrefið þetta félagslega ferli. Það í rauninni bara að fólk viðurkenni þig, hver þú ert, hvernig þú sér þig. Noti þau nöfn og fornöfn og þú fáir að tjá kyn þitt út af við eins og þú vilt gera. Og það þetta félagslega ferli sem kannski svona oft stærsta og mesta breytingin að byrja með. Svo það lagalega ferlið. Við fengum spánílög sumarið 2019 sem heita kynrænt sjálfræði. Og þau eru gang út af það að þú með breyta nafninu þínu í, og nafni og kynskráningu í þjóðskrá. Þú ert ekki að fara í gegnum 12 til 18 mánada ferli hjá transteymi Landspítalans til að fá að breyta nafninu þínu, eins og var áður. Heldur máttu bara mæti upp í þjóðskrá og breyta nafninu þínu. Og þetta var náttúrulega gríðaleg réttabót. Og hérna og ja og breytti miklu fyrir samfélagið. Þá var ég margir sem þurfti að fara í gegnum langt og strangt ferli bara til að fá að heita eitthvað annað. Við erum náttúrulega eigum að fá að ráða því sjálf. Já, trans einstaklingar eru ja mismunandi eru margir. Vitið, fólk bara fólk og alls konar. Og það alls ekkert allir sem kjósa að fara í gegnum öll þessa alla þessa ferla. Vitið. Sumir kjósa að fara gegnum félagslega ferlið, sumir breyta nafninu sínu og kynskráningu þjóðskrá. Þetta ekki checklisti. Maður fer ekki gegnum og útskrifast sem trans þegar maður búin að fara gegnum alla ferlana. Við erum bara öll mismunandi og hvaða leiðir við förum að hlutunum við bara mismunandi. Já, þú ert ekkit meira að minna trans eftir hvað þú ákveður að gera. Eða það sem ég að segja. All right, flætt fyrir mig. Svo það kyn, já, ég kalli þetta kyn staðfestingarferli fyrir börn. Það kyn leiðréttingarferli fyrir börn. Þar ég með þessa sömu þrjá hópa í rauninni. Engin líkamli inngrip, þar að segja. Hjá börnum ekki verið að framkvæma skurðaðgerðir eða setja hormóna fyrir þeir eru komin í rauninni fram yfir úlingsár í raun eða þessi við teljum þarna 16, 17, 18 viti. En það hins vegar hægt að fara á hormónablokkara eða viti hvað það það þýður raunni bara að fresta kynþroskanum nokkur ár þar að segja ef ég til dæmis transdrengur þá kannski já bara mjög líklega hef ég ekki áhuga því að fá brjóst eða frá blæðingar þá þetta fresta kynþroskanum nokkur ár þangað til að ég nóg gamall til að taka ákvörðuna sjálfur það hvaða kynþroska ég vil fara á í rauninni. Þannig að þá eru hægt að halda niður í mínum líffræðilegu hormónum og taka þá það sem við kallum krosshormóna. Þannig að ég gæti þá fengið testosterón í rauninni því ég nú stór til þess. En fram að því ég hægt að fresta kynþroskanum þannig að ég þurf ekki að ganga í gegnum blæðingar eða fá brjóst eða þú veist, fari gegnum ferla sem kannski erfiðar að snúa við seinna ef ég vil gera það. En ef ég hætti hins vegar á blokkurunum, þá fer minn líffræðilegi kynþroski af stað. Þannig að það ekkit í rauninni endanlegt eða varanlegt gert hjá börnum. Þetta rauninni leið bara til að fresta þeim nokkur ár. Svo bara frelsi til að vera börn. Frelsi til að nota þau nöfn, klæða mig eins og ég vil vera, vera svo sem ég vil vera. Þetta félagslega ferli og aðrir viði kennir mig eins og ég. Ég sjá að sjálfum. Svo þessi nafn á kynskrábreytingar, þetta aftur þetta kynræna sjálfræði eins og ég var að tala þarna í fyrir póstnum, að það í bóði nafn á kynskrábreytingar fyrir börn, sem sagt, þau geta valið það sjálf frá 15 ára aldri, en þau geta gert það með leyfi foreldra eða undir 15 ára. Svo hann að klausa sem segir, ef foreldrar samþykja ekki breytinguna, þá hægt að fá undan þá. Það fer þá fyrir sérstaka nefnd. Hverju sitja þeirri nefnd, hvernig hún fungrar, erum við ekki alveg vissum að því að þetta hefur aldrei gerst, til tölulega ný lög ennþá, þannig að við höfum eftir að sjá hvernig það verður framkvæmt, en það möguleiki, sem sagt. Já, það hægt að bakka út á öllum stigum ferlisins og það ekkert óafturkræft gert hjá börnum. All right. Af því að, börn eru börn. Börn getur verið alls konar. Og við sem einstaklingar, og þetta eitthvað sem ég alltaf líka að segja við fullorðið fólk, það má fara fram og tilbaka. Það má skipta skoðun. Það má upplifa eitthvað og breyta því einhvern tímann seinna. Það ekkert endanlegt. Við þurfum ekki að taka ákvörðun það hver við erum eða hvernig við ætlum að vera út lífið þegar við erum 13, 14, 15 ára. Það bara galið. Þá væri ég veit ekki, lögregla og fuglafræðingur eða eitthvað.
þú veist, við bara breytum skoðinu og við þroskumst og þróumst og breytumst og það bara fullkomlega leitt. En svona þessi kynvitund barna að mótast svona cirka 2-4, það svona fyrsta stig. Sumir spegla bara umhverfið sitt, bara eins og allir aðrir eða það sem fólk ætlast til að. Aðrir bara með mjög skýra mynd af því hvaða kyn þau eða hvernig þau upplifa sitt kyn. Það bara mismunandi eftir krökkum. En við tölum svona 2-4 eða svona þessi fyrsta kynvitund að mótast. Það engin rétt eða röng leið til að vera með kyn. Við bara alls konar. Já, eins og ég sagði, það getur verið miklu flæði, leiðin getur verið mjög skýr og leiðin getur verið fram og tilbaka. En það sem við vitum og það sem við séð ítreka aftur og aftur og aftur og aftur að börn sem fá stuðning eru heilbrigð og hamingjusum. Hins vegar börn sem fá stuðning eru heilbrigð og hamingjusum og algjörlega á pari við jafnaldra sína. Þannig að hvað barnið eða hvernig það upplýði sig, það var alltaf skýrasta leiðin að styðja barnið og leifa því að stýra ferðinni, hvernig það upplýði sig og gefa veita því stuðning og ást og umhyggju skilur eins og maður á að gera með börn. En já, það flætt fyrir mig. Transbörn eru drengur, stúlka, stálp, alveg sama hvað kynfærið fættust með. Þetta eru krakkar sem eru kannski svona stöðugir í sinni upplýðin og það haldist, kannski þeirra upplýðinu haldist oft árum saman. Það það sem við notum yfirleitt þegar við tölum transbörn. En það flætt fyrir mig. Svo er ég með alls konar svona mér finnst sko rosalega gaman að leika með orð, veitir, þetta svona skemmtilegt en ég alltaf leita nýjum og nýjum orðum sem ná utan þennan veruleika. En já, börn sem eru að kanna, kynja skapandi börn, kynja könnuðir, regnbogabörn, veitir, það eiginlega bara eftir á hvað fyrirlestriðin lendið, hvað ég nota yfir þetta. En formlega orðið börn með ódæmigerða kyntjáningu, sem ég finnst bara óbærilega leiðilegt. Þannig að ég bara nota það ekki. En það þessi krakkar sem maður ekki alveg viss, fyrir þau eru bara í flæði, þau eru kannski að máta sinni í einhver hlutverk, af því að það það sem börn gera, þau máta sinni í mismunandi hlutverk. Og hvort þau eru trans eða hvort þau eru á einhvern annan máta hins hinn, á bara eftir að koma í ljós. Börn eiga bara að fá að vera börn og upplifa sig eins og þau vilja upplifa sig. Já, framtíðin alls konar og ég elska svona því ég búin að skrifa eitthvað niður, fyrir, og svo sé ég það setna. Og það allt mjög háflegt og formlegt. Það algjörlega úr takti við mig. Já, enn og aftur. Börn sem fá frelsi og stuðning í flestum tilvikum heilbrigð og ánægð. Ok, ef við höldum áram. Já, förum aðeins yfir kynneiðir til það. Sko, það snýst bara það hverjum við löðumst það. Hverjum við skotin í, hverjum við ástfangina, hverjum við okkur að sofa hjá. Hverjum við neyjum stað eða neyjumst ekki af. Það kyn neyðin okkar. Hún getur verið mjög flöst eða fljótandi. Þegar hún getur verið út allt, eins og allt annað. Sko, allt sem ég segi í dag eins konar róf. Öll þessu hugtök, það alltaf til svona 30 aðrir minni hlutir niður úr því sem skilgreinir eitthvað hvert og eitt. En ég svona bara að fara að tala um þetta svona frekar almennt. Og hérna eru svona nokkur kyn eða hugtök sem ég langar að skoða með ykkur. Sko, gagkinnið. Ég veit ekki hvað sem mikið við erum að fara við það. Stelpur og skotnir strákum, strákur og skotnir stelpum. Allir góðir. Okay. Samkynneigð, hommar og lesbjur. Við erum eiginlega þar líka, eða ekki. Hommar, strákar og skotnir strákum, lesbjur, konur og skotnir konum, eða ekki. Allir með mér. Já, já. Ok. Svo hérna það sem ég tín oft fólki. Þannig langar aðeins að skoða þau hugtök með ykkur meira. Tvíkynneigð, pankynneigð, eikynneigð. Það eru svona þessi þrjú hugtök sem langar aðeins að skoða með ykkur. Þó séu svo töluvert fleiri. Já, sambönd og fjölskylduform geta svo verið alls konar. Það ekki alltaf þannig að fólk sé saman að eilu eða sé með einni mannesku. Það getur verið alls konar. Það getur verið allt á milli heimins og jarðar þar líka. En ef þú flettir fyrir mig, tvíkynið, við byrjum að því. Það að laðast að fleiri en einu kyni. Merkilegt nokk, þá vefst þetta rosalega mikið fyrir fólk. En það þýðir bara að laðast að fleiri en einu kyn. Þar að segja, mér lókar að fara yfir svona þessar klassísku mýtur. Maður þarf ekki að hafa prófað öll kyn til að vera vissum að með þessi tvíkynir. Það þarf ekki að testa efa allt, sko. Það þarf ekki að vera jöfn aðlöðun. Maður þarf ekki að vera 33,3% hreyfuna kallmönnum, 33,3% hreyfuna konum og 33,3% hreyfuna kynseginn fólki til þess að vera, veitir, virkar ekki þannig heldur.
Þetta er líklega stærsti hópurinn okkar í samfélaginu. En hann líka mest falinn af því að við einhvern veginn skilgreinum fólk eftir sambandsstöðis. Veit ef ég tvíkynja kona og ég á konu, þá gera allir ráð fyrir því að ég sé lesbía. Ef ég tvíkynja kona og mann, þá gera allir ráð fyrir því að ég sé gagnkynhneigð. Þannig að tvíkynhneigðir eiga oft til að hverfa. Og við, ég hef stundum gert þau mistök að kalla þetta svona ósýnilega hópin okkar. Einu sinni fór 13 ára barn að gráta af því ég held að ég verið að segja að vera ósýnilegt. En hérna, þannig að ég að reyna að vara með á þessu. En hérna, en já. En, já, en þetta sérstaklega viðkomur hópur. Hann á þá hættunum að vera hafnað bæði úr meiri hluta samfélaginu og hinsinn samfélaginu. Ég ætla að taka ör dæmisu, að því þessu sjálfkar, það svo skemmtilegt að blanda mér inn í allt. Þá hérna, þá datt mér ekki í hug sekund að skilgreina með þessi tvíkinni eða nokkuð tíma. Af því að þegar ég kem út, þá ertu annarkort lesbía eða gagkinni. Og ef þú ert þarna einhverstur á milli, þá máttur eiginlega ekki vera með í hinsinn samfélaginu. Þá varst ekki alvöru lesbía með því. Þannig að mér fannst auðveldast, af því ég svona í, kannski, miklu meiri hluta laðast að konum, þá varst mér auðveldur að skilgreina með sem lesbía. Ég hef notað þetta. Ég atvinnu lesbía. Ég vinn við það að tala allan daginn það hvernig að vera lesbía. En, viti, þannig að þetta hefur oft verið ekki bóði innan hinsinn samfélagsins að vera fyrir utan það. Já, þannig að áhætt að vera hafna á bæði meiri hluta samfélagi og hinsinn samfélaginu. Og við tölum stundum tvíkynni eða minni hluta streitu. Ég kalla það svona nokkur fræðor, svona vera með. Já. Það eru alls konar mýtur til hennum tvíkynið. Ég hef oft heyrt alveg svona galna hluti. Tvíkynið eru bara svo gráðir. Þeir bara geta ekki valið þannig að þeir eru bara að eiga alla. Þeir sé að taka frá öllum hinum. Önnur já, bara að þá setja bara til í alla. Úlingunum finnst þetta oft rosalega erfið tilhugsun að maður getur bara skotin í einhvern veginn öllum. Og þá hljóti maður að vera skotin í öllum. En ekki bara eitthvað skilur. Að það getur verið alls konar. Það alls konar skrýtnar mýtur, hlægilegar mýtur til. Þetta mál. Já. Já. Já, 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 þessi klassík. Ekki fara í samband með tvíkynhneigðum konum eða kona af því að hún mun fara frá þér fyrir mann. Þetta önnur klassísk mýta tvíkynna. Já, en þetta sjálfsögðu eins og við vitum. Bull, ekki? Við erum ekki þarna. Já, takk. Já. Já, ætlaði að segja hvað meir hér? Það held ég ekki, Daniel minn. Svo það pankynhneigð. Fólk ruggla þessu mjög mikið saman. Sem kannski ekki skrítið, af því að þetta krossast á mjög mörgum stöðum. Þetta svona stórt, mikið grátt svæði. Hvernig skilgreinum við á milli tvíkynið á pankynið? Samkvæmt skilgreiningu tvíkynið að vera að laðast að fleiri einu kyni og samkvæmt skilgreiningu pankynið að laðast að fólki óháð kyni. Það segja að kyn skipti ekki máli. Það til líka alls konar, eiginlega allt sem ég sagði tvíkynið fellur heila líka undir pankynið einhverju leiti. Allar sem mýtur eru sömu og svipar pankynið. En sumir hafa kallað þetta persónuhrifningu, að fólk verði laðist að persónuleikum fólks en ekki, sem sagt, ytra byrðið einhvern veginn eða líkama eða kyni. Tvíkinn hefur verið svo sannlega líka hrifnir af persónuleikum fólks, þannig að við svona, það kannski ekki annarkvort eða, viti. Annað sem fólk hefur notað, já, býtum við, hvað var ég að fara að segja? Nú tætti ég aðeins út. Já, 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 með persónurýmingu, já. En eiginlega allir þessir hlutir eiga við, sem sagt, á báðum stöðum, það sem ég var að segja tvíkynið á, eiga líka við pankynið. En það eru bara persónulegt val fólks, hvort hugt ekki henda þeim betur eða hvernig þau skilgjum þetta. Ég hef eiginlega, það fer eiginlega bara eftir hvernig ég tala við tvíkynið eða pankynið, hvernig þau upplifa að hugtaki sé, eða hvernig það virka sem skilgjumningu. En svona algengasta sem ég heirt með pankynið þessi persónurhrifninga. Það sé svona stærsti partun. Þó að hitt að sjálfsögur gangi líka fyrir tvíkynna. All right, ef þú flettur fyrir mig. Svo það eikynið. Og það þýðir bara að laðast lítið eða ekkert kynferðislega að öðru fólki. Enn og aftur,
endalausta mítum ekina. Ef þú upplifir sérst, það því já bara að laðast ekki kynferðislega öðru fólki, ef þú laðast ekki rómantískt öðru fólki, þá ertu ei rómantísk eða rómantískur eða rómantískt, þetta. En það á skala eins og allt annað sem ég segi í dag og rófa eins og allt annað sem ég segi í dag. Já, það til dæmis ekki það sama og skírlífi. Þetta sem svona kannski persónulegt val fólks að hérna sofa ekki öðru fólki. Það snýst ekki það. Það snýst bara að laðast ekki kynferðislega öðru fólki. Það þýðir heldur ekki að þú munir aldrei sofa í annarri manneskju. Það líka önnur mýta. Fólk upplifir alls konar hluti og stundum fólk til í að laðast örsjaldan kynferðislega öðrum. Það svona grá, veitir, þetta getur verið á rófi eins og allt annað. Það sem ég lendi oft í með því að útskýra eikinnið að fólk svolítið svartkvítt. Veitir. Það var það bara aldrei og ómöguleiki. Veitir, það virkar ekki þannig. Já, svo getur þetta parast með öðrum kynniðum. Það er að segja ef ég eikinnið lesbja, þá því að kannski ég laðist ekki kynferðslega öðru fólki, en ég gæti laðast romantískt. Annar mannsku. Þannig að getur parast með öllum öðrum kynniðum. Ég gæti til þess að verið eikinni lesbía. Það þýði líklega að mér langar kannski eignast konu, kannski langar með giftastinn og eignast börn með henni og svo frammeðis en mér langar líklega ekkert að sofa í henni. Þannig að það getur líka parast saman. Já, Ásar á Íslandi, félag eikinnara. Ég myndi endilega að tjekka þeim. Þeir eru oft með mjög flottar fræðslur. Já, og fleitir. Já, það bara að taka saman þessa kynnið. Það þessi sjálfskilgning, bara hvernig þú upplifir þig. Eins og ég talaði um áðan, þá hérna, upplifi ég mig sem lesbíu og það stór hluti af því hver ég og mínu identity að vera lesbía. Ég atvinnu lesbía, ég vinn við það að vera lesbía. Þannig að það stór hluti af mínu lífi. Svo það kynhegðunin, þú veist hvernig ég, já, hvernig ég brest við því eða hvað ég geri við það. Og svo þessi aðlun sem getur verið romantísk eða kynferðisleg. Og það þarf ekki endilega alltaf að fara saman, veitir. Sumir laðast kannski rómantískt af kynsegin fólki en kynferðislega kallmenn, veitir. Það parast ekki endilega saman. All right. Gagkin eða viðmið. Þetta þekki við öll eða ekki. Hetur og normatífan. Það að gera ráð fyrir allir síðu gagkinir og sís. Hinsegin tilveran sérst sjaldan í menningun okkar, sérst sjaldan í skólakerfinu okkar. Þetta nú aðeins að breytast þegar kemur á sjómasefni og kvikmyndum og svona, eða ekki. En svona, flestir sjá litla endurspeglun í samfélaginu. Ef þú flettir fyrir mig? Til dæmis eins og þetta. Þetta eru Disney prinsar og prinsessur barnæsku minnar. Hérna séu Aladdin og Jasmín og Hercules og hvað heitum? Manningun heitir lengur. Já, öskubisku og svo framis. En aldrei á neinum tímapunkti sá ég, að þú flettir. Þetta. Já, þetta kom aldrei fram í minni barnæsku. Þannig að það vantar oft þessi endurspeglun og við gerum oft ráð fyrir því að allir séu gagkinir og síst þar til annað kemur ljós. Ef þú flett fyrir mig. Hérna til dæmis má sjá skráningu því ég skráði dóttur minni í skóla. Það mjög skemmtlegt. Þar ég skráð sem faðir bassins. Þetta, já, einmitt. Þetta hefur gerst á öllum skólastigum, í öllu starfi sem ég skráðan í. Í íþróttafélögum, í dansi, í heilbrigðiskerfinu, í skólakerfinu. Þá alltaf önnu hvor okkar, við erum sérst tvær mæðurnar sem erum sér börn saman, skráð sem faðir bassins. Og í fyrsta skipti og annars skipti og þriða skipti og fjórða skipti þá skiptir þetta kannski ekki öllu máli, veitir. Við byrjuðum á því að gera svona grína þessu. Svona byrju, ætla þú vera pappinn í dag og ég vera pappinn í dag. Ætla þú, já, þú ert pappinn. Okay, ég var pappinn seinast, veitir. En svo gerist þetta aftur og aftur og aftur og aftur og þá líður manni kannski eins og fjölskyldumanns eigi ekki pláss í samfélaginu okkar. Þannig að þetta svona það sem við köllum öráreiti, þegar man lendir aftur og aftur og aftur í því einhvern veginn að passa ekki inn, að kassarnir passa ekki fyrir mann. Þannig að þetta gagkynið að viðmið sem ég var að tala á. Það flættu fyrir mig. Svo það kyn einkennin. Einmitt. Takk fyrir þetta. Það þessi hluta líkamann sem tengjast beint kyni kallast kyn einkenni sem vorum að fara yfir áðan. Það þetta líkamann og líffræðin. Nú ekkert að tala hvernig þú upplifir innan í þér. Ég bara að tala líkamann okkar og líffræðin okkar.
Þeir hlutar líkamans sem tengjast kyni beint, kallast kyneinkenni og það getur verið litningar, hormónar, ytri og innri kyn og æxlunarfæri og svo það sem við köllum annars stigs kyneinkenni, það sem ég var að tala áðan, allt sem gerist á kynþroskanum, við þið, sum fá brjóst, sum fá hár í andlitið og allt þetta. Þegar við tölum að vera með ódæmigerð kyneinkenni, þá þýðir að eitthvað í líkamanum og líffræðinni fellur ekki undir annað hvort kyni, svo við tala þessa kynja tvíhyggju. Og það heitir að vera intersex. Það getur komið ljós um þessi intersex þegar maður fæðist. Þá kannski sést strax að líkaminn ekki annað hvort eins og við hugsum hann típiskur kvenlíkami eða kalllíkami. Það getur komið ljós þegar fólk fer á kynþroskan, að það fer kannski á annan eða öðruvísi kynþroska heldur en það var að fara á. Þetta getur komið ljós þegar fólk að reyna spönn að kannski innri líffræðin þeirra kannski öðruvísi heldur en heldur. Og sumir fara bara gegnum allt lífið og hafa ekki hugmynd um þessi intersex. Við tölum að þetta sé svona cirka, eða saminni þjóðna, með að þetta sé cirka 1,7% fólks. Þannig að þetta kannski svona starra hlutfall en að fólk gerir svo oft grein fyrir. Og þú flætir? Já. Intersex fólk fæðist með líffræðileg kyneinkenni sem falla ekki að samfélagslegum staðalmyndum eða læknisfræðilegum skilgreiningum á því hvað gerir manneskju karlkyns eða kvenkyns. Þessi var að tala áðan bara aðeins formlegri leið. Flestir intersex einstaklingar eru heilbrigðir. Margir intersex einstaklingar eru ósáttir við aðgerðir og meðferðir sem þau hloti áður en þau hefur aldrei til að segja til það. Það er að segja, við komum alveg spá ný lög sem voru samþykkt núna í desember 2020. En á undan því, þá var oft að breyta líkama fólks í samræmi við einhverja samfélagslega staðalmyndir það hvernig kvenlíkama ætti að líti út eða kalllíkama ætti að líti út. Þannig að oft var ekkert að eða ekkert í rauninni heilsufarslegar ástæðu til þess en samfélagslegar. Það að segja að þau pössuðu ekki inn í einhverja kassa. Og fullorðið intersex fólk fór í langa og stranga baráttu það að þeir eru beðið þar til að fólk hefði aldur þess að segja til það sjálft hvernig þau vildu þeirri líkaminn líti út. Og það það sem gerðist núna í desember 2020, þá voru samþykkt lög, að það mætti rauninni ekki breyta líkama unga barna, að þetta var yfirleitt gert hjá unga börnum, á þeim þau hefðu nokkuð það að segja, fyrir en þau hafi rauninni sjálf aldur til að segja til það hvernig þau vilja þeirra líkaminn líti út. Og flett fyrir mig? Já, þetta er hérna, seinni parturinn á kynrænu sjálfræði. Megin regla var svo að varanlega breytingar á kyneinkennum barns yngra en 16 ára sem fæðist með ódæmigerð kyneinkenni skulu einingu skerðar í samræmi við vilja barnsins. Sem sagt, þú býður þangt að barni hefur hvað sjálft það að segja. Sé barnið ófært sökum ungs aldurs að veita slíkt samþykki eða öðrum orsökum ófært að láta vilja sinni ljós skal heimilt að breyta kyneinkennum varanlega ef heilsufarlegar ástæður krefast þess eða þar ítalegt mat á nauðsynlegum breytinga og afleiðingu sem þar liggja fyrir. Nauðsynlegum breytingar þeirra liggja fyrir, já. En aftur, ef það ekki heilsufarslegar ástæðu til þess að breyta líkama unga barna, þá eigum við að sleppa því. All right. Svo það bara hér. Við erum samtökin. Við erum í það. Ef ykkur langar að spjalla, ef ykkur langar að koma í ráðgjöf, þá frí ráðgjöf hjá okkur, það þetta bókan á heimasíðinni. Ég sé að fara í fræðslur og spjalla við fólk, það mitt hlutverk í lífinu, að hlaupa á milli og spjalla á svona. Svo erum við með alls konar stuðningshópa sem er þetta að leita til. Svo erum við með félagsmiðstöð fyrir 13-17 ára núna, svo erum við að bæta við 10-12 ára hóp. En nú langar við að spyrja út í salin, hérna, hvernig gengur ykkur með miðan eitthvað? Er eitthvað að frétta það? Erum við búin að skrifa eitthvað niður? Já, einmitt. Já, bara ef þið hefðu spurningar eða pælingar sem ykkur langaði ekki kannski að segja upphátt að því það oft hannig. Maður verður oft svona vandræðlegur og lítill í sér fyrir framan stóran hóp og hólki. Það væri hægt að skrifa það niður. En annars ef þið hafi einhverja spurningar þá þætti mér mjög vænt að spjalla. Já. Ertu að skrifa glósur? Já, ok, ok. Thank you.
Já, þannig að spurningin hvernig getur maður spurt manneskju hvort hún sé trans án þess að gera það í raun. Já. Já, sko, þú þarftur hún ekkert að vita fólk annað en nafniðar og fornafniðar í raun. Þannig að ég myndi alltaf leysa það þannig. Ef ég væri óviss með hvað fornöfn fólk notar, þá myndi ég spurja. Mér finnst oft rosalega góð kurteisisregla að byrja á því bara að byrja fólk nöfn og fornöfn. Ég myndi aldrei taka því þannig. Já, nei, ég spyr bara alla hvað fornöfn þú nota. Mér finnst það bara kurteist og fallegt og ég vildi að fleiri gerði það. Ég mjög oft spurði þessu, hvað fornafni nota? Einmitt. Nei, ég myndi alltaf sem sagt, já, spurningin var eftirfarandi, hvernig spyr maður manneskju hvort hún sé trans, ég myndi alltaf bara spyrja fornöfn og nöfn. Já, það svona fallega leiðin. Og það raunni, þá ertu heldur ekki að spyrja raunni hvort þú sé trans eða ekki, af því að þú veist, það skiptir raunni engum máli þegar maður í samskiptum við fólk. Ég myndi bara alltaf nota þannig. Eitthvað fleiri spurningar, eitthvað fleiri sem þeir að pæla í? Já? Einmitt, fyrir hvernig ráðgjöfin? Ráðgjöfin í boði fyrir alla sem, já, ég datt bara út því ég var að tala þetta. Já, við erum sérst með ráðgjöf fyrir hinsegin fólk eða fyrir aðstandur hinsegin fólks eða fyrir þá sem hafa eitthvað að gera með hinsegin fólk eða hinsegin málefni. Þannig að ef þú ert í raunni í einhvers konar vantar að ræða við einhvern, þá erum við með frábært fólk, við erum með teimi af sálfræðingum og félagsráðgjöfum og fjölskyldumeðferðarfræðingum. Þannig að ég myndi alltaf mæla með því bara að senda línu. Og í gegnum heimasíðun okkar, það hægt að bóka ráðgjöf, þetta bóka mig, þess að tala við fólk, eitthvað fast í æðislega skemmtli. Já, þannig að það hægt að fara í gegnum heimasíðun okkar. Eitthvað fleira sem þeir að velta fyrir ykkur? Já. Byrðu nú skil ekki alveg, ef kynsegin einstaklingur laðast að kynsegin einstaklingi Já, Ég skili, það, já, sko, í svona hefðbundu skilningi þá hefur til dæmis samkynið við notið konum sem hrifnar konum og menn sem hrifnar mönnum, eða sett hommar og lesbjur þá en við höfum notað til dæmis eins og kvenkynhneigð eða karlkynhneigð þegar maður til dæmis kynsegin af því að þá speglar það ekki veistu, af því að þessi hugtök hafa svona traditionally verið notið, þú veist, hommi þá hefur það maður sem hrifnar mönnum og lesbi hefur það verið kona sem hrifnar konum en ef ég til dæmis kynsegin einstaklingur og laðast að konum þá myndi ég nota líklega kvenkynhneigð þannig að, já Við eigum nefnilega svo mikið skemmtilegum orðum. Það alveg merkilegt, sko. Ég alltaf að reyna að vanda mig að deila þeim ekki öllum af því að, hérna, til þess að rugla fólk ekki rýminu. Voruð þið með mér allan tíman, eða? Já, ok. Nokkri svona sem aðeins að starfa til lofti og veit ekki alveg hvað þið voru að gera, en hérna, allt í lagi. Já, endilega. Mm-hmm.
Einmitt. Já, verðum við frjáls undan og ofurvaldi skilgreiningarna á einhverjum tímapunkti? Já, já, já. Sko, ég... Er þetta nokkuð svo flókið, Andrea? Nei, ég held ekki. Sko... Einmitt, já. Já, einmitt. Já, spurningin var sem sagt, þurfum við allar þessar skilgreiningar, eða ekki? Já, einmitt. Fyrir ykkur sem sitja heima þá hérna verið að dásta mér og segja ég bara vera allstar og hjá sem flestum. Að því að svo... Yes. Enn og aftur það verið að hrósa mér, sko, ég þarf að endurtaka því ljóðunum fyrir streymi heima, ég bara svo skemmtleg og frábær og ábærar allstar. Já, en þegar kemur þessum skilgreiningum, þá svo mikilvægt að hugsa það, að við erum ennþá á þeim stað, við erum að... Við erum að finna leiðir til að útskýra hvernig við upplifum okkur og hvernig okkur líður inn í okkur. Og meðan kannski fólk skilur það ekki alveg ennþá, þá erum við alltaf að finna nýjar og nýjar leiðir og orð til þess að útskýra hvernig okkur líður. Og það gríðarlega mikilvægt á þessum tímapunkti. En kannski seinna, þegar við erum aðeins frjálsari frá þessu, þá kannski fá allir bara vera það sem þið vilja vera á þess að þurfa að greina það, veit þið. Hvað segir þú? Já. Einmitt, spurningin var hvort það væri kannski flóknara að lifa þessum heimi sem úlingur núna þar sem væri fleira skilgreiningar og fleiri leiðir runni til þess að máta sig við. Þau eru og hvort að börnin væru þá mikið að máta sig, sest, væru föst fyrir eða væru mjög fljótandi. Þau eru bara alls konar öllum skalan. Sumir eru með mjög fastmótaðar hugmyndir hverju eru, aðrir eru flæði. Ég boða það til úlinga á hverjum einasta degi að prófa sig áfram. Það ekkert hættulegt í gangi. Þú mátt máta inn í hlutverk og svo eða hentar þér ekki að máta fara út því. Það ekkert hættulegt í gangi. Og ég bara hvet líka alla fullorðna til þess. Við megum bara verið í flæði, það ekkert hættulegt í gangi. Það má máta sinni í mismunandi hlutverk. Maður þarf ekki að ákveða hver maður þegar maður þú veist, 12-13 ára. Og fylgja því bara út lífið. Þannig að, sko, hvort það meira, ég veit það ekki, sko. Það var náttúrulega ekki tala þetta því ég var unglingur, þannig að ég hef svona lítinn samanburð. Ég held að hafi meira kannski... Einmitt. Mm-hmm. Já, hvort þið fáið öðruvísi viðmóti ef þið eru í flæður, kannski að máta mismunandi hatta. Já, einmitt. Ég held bara að unglingar eru bara svo miklu klárari heldur en við. Það bara þannig. Þau eru bara leyfa sér að vera í meira flæði, þau eru ekki að föst fyrir og við vonum. Þannig að þau eru kannski ekki endilega með brjálæðslega fast mótu hlutverk, en þau leyfa sér líka bara að vera í flæðinu. Þú veist, það ekkert hættulegt í gangi þar. Þau megin að fara fram og tilbaka, þau megin að skipta skoðunir og það ekkert verið að dæma þau eða skilur útskúfa þeim eða þú veist, það ekki eins. Ég man eftir svona ítreka, ég var spurðið að hvort ég væri viss að ég væri lesbía. Að því ég gæti ekki tekið það tilbaka, veit þið. Það var bara svona stimpill sem ég væri bara brennumert á brjóstinu að eilífu. Sem alltaf hræðilegt, veit þið. En hérna,
En það eru bara allt öðruvísi í dag. Þau eru bara miklu klárari heldur en við vorum. Hér þess að dæmi sagði í gangi fyrir streymið barn sem mátaði marga hatta og fekk öryggi til þess í góðum hópi jafningja sem það sem það dásamlega starf í félagsmiðstöðinu okkar að gera. Það að leyfa þessum krökkum að vera frjáls og leyfa þeim að vera í allast upp í stuðningsríku umhverfi sem ég finnst að það gríðarlega fallegt. Og ég bara, þú veist, alltaf við kynnaði hér nú, þú veist, ég fer alltaf smá að gráta þegar ég labbaði nút, þeir eru bara dásamleis, krakkar, sko. Eitthvað fleira sem þeirra spá í svona lókum, mér sýnist ég vera að falla á tíma. Já, leiðbeiningar fyrir fjölmiðla, einmitt. Já, já. Sko, mig dreymir námskeiðahrínu. Ég sem sagt, ég vann í 10 ára á fjölmiðlum og var sem sagt svona kannski, já, hjálpaði hans til þarna. En Þorbjörg með eitthvað? Já. Frábært. Trans Ísland að vinna leiðbeiningum fyrir fjölmiðla. Þau eru, já. Einmitt, og við þyrftum eiginlega að vera bara með fyrir alla í raun. Þeim að fara yfir þetta. Svo þetta alltaf með tíman, veitir því. Maður fara alltaf mjög mikið að briljant góðum hugmyndum og svo bara þarf maður alltaf að finna út því hvenær maður getur framkvæmt allar hugmyndir. Ok, þá held ég segi þetta bara gott. Það hleypa hérna uppstillingun og næsta atrið fram. Annars bara viti á okkur, það alltaf að hafa sambandi við samtökin. Alltaf að leita til okkar. Við erum frekar næs fólk upp til hópa, þú veist, það að þetta tala við okkur. Þannig að hérna, ef það eitthvað sem þið að velta fyrir okkur, þá má alltaf hafa samband og má alltaf spurja okkur og við reynum okkar allra besta að svara. Ok, takk kærlega fyrir mig, gaman að vera með ykkur. All right.